edasi. Ma panen valgust juurde. Saagu valgus ja valgus sairi. Hakkad jõudu koguma. Ma panen, mõtlen, see on niukene film, siin peab peale tegema, äkki muidu ei jõua kohale. Väga lõudu. Kui see vendre... See oli nii eliit vendkeri, kes ma sain. Aga ma kardan, et talle tehti kohe jama, nii kui ta mulle helistas, kui te saime kokku vaata. Vend peale seda, mis, ma ei tea, likvideerit ära, kadus ära, number kadus ära, värks särkri. Kui kiiresti käivad seda tüüpid, need asjad. Või no, ega nad ei taha, kes päris pärti jagab vaata, neid on väga kardavad valitsus. No, mitte see... Panna nüüd ära sulle. See kõrra vend saab ära. Et sul sükkas kraame tõmmaks iga päev. Ma räägin mõistlikum. Ja see üks kraavi venna kogukonda siin ka olemas. On üks vennad, kes teevadki ainult selle kraame vaata, saavad kokku selle pärast. Teevad õhtud niukseid, panevad filmi peale, ostavad pitsad, värgid selgid valmisen ja pärastab kõht tühjaks võtta. Ja normaalsed rahulikud teemad võtta. Ja pärast järve päev on niukene, et keegi saagi aru, et midagi väga hullu on olnud sellepärast, et kõik on viisakad rõhus. Sest hullu pole olnudki midagi rõhus. Aga sellega on jah see trikk veel vaata. Tavalt kõige esimene trikk on kõige kõvem. Ja siis ta lükkab sinna. Otsare, no siis paned ise vaata. Mäletad, see tõmbad ühe korraga lihtsalt sisse. Mis kurad muru see on? see on ikka päris huvitav muru, see ütleks nii. Oi, ja ise. Parasti. Liisatas. No, nüüd läks. Plotski on ka lahja. Ise suur suitsu pees siin. Pühade pudel. No nii, nüüd on tervis ekstra. Ja vaata, on ju huvitav. See tõmbab nagu kuidagi tegelikult selgemaks. Aga propaganda räägib meedias midagi muud vaata. On ju kahtlane, mõelda ta räägib nii. Aga need asjad, mis nagu inimesi lähevad masendusele, need lubavad küll massiliselt igal pool. See on hulli. Ja järgi tuleb üle õige valitsus tagasi panna riiki meil. Ei saa lükkese, et nüksed ei saa positsiooni olla, kes selle piilt ei jagama. Nii on, jah. Nii on, jah. Õigus. Täis õigus. Ne vaata. Kohe räägivad ka peale tegemiseks. Vind muutus ka kohe peale tegemis vildiks. Ja vildiks. Siin ongi mingi psik tõmbab ringi seal riiet. See on mingi, mis ma vaatan, mis rasse panen. Peenes rõibas, pigi räägib peale tõmbamisest. Aga võibolla nad teevad valesi ained seal vaata, nendega on see jamaale, nad võivad hoopis tõmmata mingid pulbreid või mingid jura nagu. Sellepärast, et pulbritega ei see karm asi, nad tõmbavad inimese teistpidi vaata, hästi kõvaks hetkeks, aga väga karmi hinnaga pärast. Ja seda hinda mina küll maksma ja ma tsili vaikselt piibu, oma piibu, kui ei ole tõmmelda kuskil seal mingisuguse. Oma inge paiti panna, ma saan jumalat teenida läbi kanepi taimel. No vaata, mingi viisakas moe sõusel. Nad arvatesti naiste pesude reklaamivad, sellepärast, et vaata, tegelikult see on viisakas nemad. No see on juba mõistuse pärane. Mitte käivad seal ringi ratasse kassi catwalk, mis on täiesti mõtetud. Ja, jah. Või noh, ütleme, võib-olla täiesti mõõdetud, aga vähemalt nüüd peaks põhiline olema, et naise riided on ju selleks, et sensuaalse mehe jaoks vaata,
ehitamaan ikka niimoodi võrgutavalt. Ja. Väike tagantõu oli päris. Aa, ta paneb sinna stripperiks tööle nastu, et saada selle ligi kätte tulevad. Sa oled viisakama selle naisiga rääkin tõesti, et nii ei olnud viisakas vaad. No mulle ei mõistatud. Täitsa hulme. See tuli ka muidugi ei saa võita väga konkreetselt, et Raine tegi selgeks vaata pea. See oli kiire ka vaata, väga pika seletama. Päris. Tee vale. Päris hea, pari põhimehe kõigepealt rahudus hakkas peksma paari laiali vaata, jumala tark, sest alati kui tavalis mingi, see on jumala tark loogiline liiga, loogiline õi asi vaata. See see ma seeri see ma seeri no mingi asja nüüd aa, vaata, et naised jõudu anda, vaata, muidu naine ei saa enne lüüa vaata ja siis nagu nagu veelega vaata, et Raine jääks pärast süüdega, aga naiste kohalikud ristel või võimu kõige poolt juba targalt, see on täi materiaalne märkides. Ossa, jumalas, dios, see võis täiega kandus olla. Kõi! Nüüd vajab vaata, nüüd vajab vaata. Vau. Kus mis mu tööst saab nüüd? Toiv. Mingi näin. Vaa. See on ka mulle nüüd kui unistus väike nii vaata. Nii saa tüdrukud mulle meeldi võtta. See filmi kaadri sees nii kvaliteetsed tseened ei olnudki varem, see on päris huvitav. Nad on teinud selline, kui vaadab, et nagu tavalise filmi varjus, päris hea teema valmis. Vaadab rahulikult ennast hoiab, vaadab, jakko ülbitsema, ma olen kuulnud kõvad pikkuvad. Märulik läheb, see on putsis. See on rahulik stiil, seal teeb ka nii, et ei lõhu kööblik ilma aegu vaata. Vaata, et viisakalt ka nii ilma aegu ei lõhu üle liia asju vaata, nii puhtalt. Jah. No naiste rahvalt pärast koristama teiste peavad vaata seal. Kivi teha. Kivi teha. Kui igu. Jaa, aga... Well, I can't do it. Enne kui
saaks mingit asja teha, keegi action toimub, saaks kohale minna teha midagi vaata, saaks ka leiega. Ja keegi helistab eile, peab oma numbri panema kuskile. Jaa, jaa. Teeme kohe peale kohale. Jaa. Ei, no vähemalt see seadus võiks olema, kui üliolulised asjad on, siis enamalt peab peale tegema vaata. Ja kui on vaja teadust hoida, vaata ikka tasemel korraga. Haunting house. Not scaring me. Muusika oli küll selle Kostur Rocks, mis sugune relv sellel varapehel on, nägid jah, nägid vau, väga stiil ja tegeleda päris huvitav oli see tseenid ikka vaata mingid üksed sugune prooming see on kaalus sellega, jah ikka välja võtab siiselt asja. Ma olen juba rahulikud venna, kui üksed relvad vaata võtab välja. Juba kontoris mingi lips. Tavaline venn vaata, kui see lips tavaline lähti selja. Mida lips tuli jäleneks võtta. Jah. Võtab niukse tukki välja ja see on kaliibr. Samale on siiski kui 12. Kannad käivad ja ühel lükkel kaliibr, niisele kannad niukse tund. Tõvalla paugu paned. Kes see tiss on? Ma olen väga respekt vennal vaata. Just see kõvade tüüp tuli nii respekt, see võib väga hea mees olla. No see on juba ebavisakas, et enni silmad tegelikult noored tuleks mõndi käituda. Tegelikult päev, kui ta päris õiges, nemad sõprade vastu ei käiduta vaata. Tegelikult venelased üle Ameerika sees igal pool vaata, mis tuli mulle mitmel tasandil. Kontrolli emotsioonis praegu. Muidugi tegelikult jumal kõvad teemad vaata, seda nagu tema ei tea, kes nad on seal vaata. Mis ta jäi ukse ette seisma nemad lapsu all? Tulistab relvaga koridori ja siis hakkab mitte töötada relvada lahtse koridori peal vaatama. Need juba engud võtavad asja tõsiselt, ega nad tulevad seal kinde peal välja vaata. Enam mööbist ei ole igal. Kahuriga.
oleks võinud, oleks mõttekas, siis isad tol midagi pigem. Siis need idioodid, siis suvalt tulistad ennevalt, mitte surnust tulistada, mis loogiga on töötunud erinevalt kundis. Jah, jah. Päris ulme. Nii lolli asja, et taas tikoja maha vaata, nii lolli ja sõdurid pole vaja, kes asapadavad see vendus. Meil tuli ka FBI ükskord sinna kaale, kui see tükk aega saab... Ei tea, ma olen nüüd vendus, seal võivad sausa helikopterit ja kõisse tööd kumber. Jah, laoruu. See mobiilne FBI reht. Vaadake, ehitamise poole peal oles seal nii palju. Kuuli on ka FBI, jah. Vaata, et põrrand alu ei ole. Kärgad sinna. Tehtis järgi Eesti ja venna, võtta liks kaedast ära ja teeme peale, oled õige vendu mitte, lähme sauna koos üle. No inimese moodi suhelda peaks vähemalt suutma vaata. Siia ei tegelikult on see teema. Poli. Teen poli. Päris elus oskama ka nüüd mingid päris huvitavad treeningu võib olema nagu. Ja seda nii sama on mingisugune koduperenäist ei vane tegema nüüd asja. Muidugi, see. Koduperega võib võtta teise palli ja sul mõnikord teist kui hullemdi kalale tulla. Aga no mõtlen, et nüüd on professionaalne, see on ikka huvitav. Ma pole teda filmides näinud kuski, see on nii era teema. Sa pole seda filmi näinud. Ainele kuna loogilise asju tõlle vaata, et neid ei ära ole. Kui hakkab käsutama, et FBI hakkab käsutama, siis ta pole mingi FBI. Et nii respekteeritud naise osas vaadunud, et käitust nagu teist moodi natukene päris vaata, nad on nii kõrge taritud ennadused.
see ei olnud päris info, mida puhutati või oli päris info seda? Ma ei saanudki aru, ta oli... Kuidas sa seda meelde ise sai jätta? Ta andis kaardi, koordinaadi, ta andis see kuradi ürakas. Jaa, ega põhiasi on kuskil mujal veel. Jaa, ja koordinaadi, okei, okei, okei. Kuradi... Ainult see heit nüüd tea. Kus see pakk asub öösi maaga? Ja see on hästi huvitav, et nad meelega näidelnud... Ja nüüd hakkavad need seda heite taga ajama. Et nad on teinud seda ümbruskonna hästi kohmakaks, et see kuidagi huvitav oli stiil selle filmi. No mingi ventis relvaga ringi, see mingi käte kõverdus. No. Mm. Ütlis, kui on selle naisega tegu, siis on tupsis vaata kendeks. Nüüd läheb laati näin siin. Oleks mees, ta siis pikku lahendus kui laati. Tapsis. See on konkreetne mend, kohe kiirelt lahendab ära probleem, lähme edasi vaata paaniga. Probleem eest ära ja see on selge, et igasi kui teha. Mul kõrgev, et seal filosofeerib. Igalus pidi. Ta kiitsib kasutada veel esimennal vaata. Jah. Tuleb maailma arvata, et nüüd see vendis nüüd olema kohtada. Muidugi mitte väga palju, kaua ei ela aga, kui see lõpus mingi teise vendis on kopeet, oli pise maha nüüd. Lepid kahe kolme venega kokku, et tuleb mingi vendis jobu, kui lihtne, kui see nii jopskel, et teise vendis elude kallal läheb, siis võib-olla nüüd see vendis ka vaata oma avutada. Muidugi jääbki, et vaata, et nagu Läheb oma verele, noh, vaata, nüüd see teist, siis hakkavad plaani tegema. Toovad ei tema vaja üle liitlist, nüüd see pole vaja kere. Mingi lipsuga venega räägib, kes see venda, mingi lipsede. Mis see lipsu, mingi kontoritööd tega räägib. Mis huvid asja, neid juksed tukid ja mingid juksed sikid vaata. Käbi räägib kõik kontoritööd tega. Mingi olnud enti tõlgi. Vähemalt see on targas, ta panin üksi lipsumise paista silma vaata. Selles mõttes hea, et väri on peesid ja tegelikult see on kõige viisaka, mis arvatavad üldse kanda saab. Materjal on ka normaalne, kui lähedad vaadata. Ma ei tea, mis on probleem, et teile üks surma saanud. Mis sa tüüad nii? Mis sa naine kurdad siin? Mm-hmm.
vaata, naine veel panigi ära, et sa pole piisvalt ees vaata, veel vähe sellest, et nagu... Aga siin on ta kõnne, et peaksid ikka hea peale jäid. Ja kui üli kiirelt õiges positsioonis naisega jäävad läbi, siis saab hea suhti pole vaata. Õige hetkel lahti... Ma olin nüüd, et seal niimoodi peksavad sport, kus seda ei. Tüüpa kiigi leibar. Ma olen siis lasnudki seda. See ei põhjada respekti maha, kui tal on kulm kortsus, vaata veste ees. Vendel ka valus vaadab ka, et see ei ole päris normaalne. Tükkis saab piirata, see tibu nulli peas. Ninja ma päris ja tegelikult vaata neljakordne mingi mere jalapäeline kes see vend oli vaata elukutsed vaata tegelikult need on üks hullud venad küll kes täiega jõuavad mentaalselt seda vastu võtta et mene nagu Samas nad pole nagu loomad, nad on nagu inimeetis vaata, sest nüüd koos lõpetatakse inimeetis ka vaata, nad on nagu noh, nad osas saavad sellest, nad on lihtsalt nii hullul steroide täis, aga nad on ilma steroidide, et niimoodi tead. Ja ainult ju käest ära oma jumala ägeda vana hoone, mis nüüd on Trump tegi sellest hotelliks, sellest olnud Trump tegi endale ilus hotelli, luks hotelli sellest ja ajalooline vana luule keskus oli. Jõudu tal, idioot. Annik huvitavad tegelikult oli. Tõelma. Nägi veel nagu vana loss või nükkene vaata, noh, ma olen nükkene austusväärne asi, et tal on vaja endale panna tempel peale. Tapsid ära, kuna see venna, kuna ma kuna ilmane ei maa teha.
käed nii puhtad, kui ta seal või teetsis niimoodi. Aa, ta antab üks seda kapi puhtad. Kuulma rullisid. Jaa, see on kõik. Vähemalt viisi palju. See on mõistlik vaata, alati tuleb mõistlik, kõik kui palju sa saad. Mõtled, sa tegis välja mingi väiksingi nõks, et tagasi anda midagi. Kui see nagu nii, mis on nagu nii õrnab praks elusel tära lastuda vaata. Ja ta tuleks saanud, et kui tule ligemale, ma tahan sulle ühe kõntsu ära panna. See riigi pidi, kui see lähevale saanud, et riigi arkele, et vähemalt sai ühe asja ära. Selle kohu taunud luule lähe. Kaagi muidab, et teaks. Käed taskud naise juures vaata. Need on need, kes on oma arust käed, need on oot kõrgemad positsioonid vaata. Igam pidi nagu, tegelikult on küll rojaalsete ja muud kõvade raha süsteemiga seotud, kes maailma juhivad. Aga nad peaksid ikka lisakuse normi võtma naise, iga naise juures vaata. See oli sama kaupala. Me natas leiti ta vähemale, et meid vähemale tuleb. See sama, tema ei tea, kus pakki asu võtta. Jälgitada, vaadata, kuhu ta läheb rahulikult ja siis mõtled, et see on suurem tõenäoliselt ja tulist kogemata kutuks, siis saagi jätkida. Kõik. Kus mõtled, et kaputi lugi ka nagu araablased? No putsi, suksa palan kui tõhe. Oh, need on vähemal esimest korda näeme filmis, kus vastastel on ka natukene mõistust antud vaata. Tavaliselt te teed, kui tolgendad igal pool avalikus vähemalt veeretas rassi. Roks, sul on nii jälle vaata, mis lipsu vältegi niukene vidjaare. Päris huvitav stiil, jah. Ma kõik kanepid ainult ümber ringi, sul olen igal pool. Kindla või see vend juba rahulikult. Ma ei saa tulla, mis sa tolma. See on nagu murelik. Päris omapärane on ikka. Tolmavad ka. See ongi see palt, ma mõtlen, ma ootan, mis siin nüüd oli. Jaa. See kui tulme nagu tuha lukka oleks. Katsetasid mingid uut seda tuhas kuulikindlat vesti võibolla. Viiva vest seljad. Mingi hull viisnud tippi kaelad. Siis kuit veel julgeb teda lõua alt silit. Kui ta veel teab, mis see tsik ta pärast hingega teeb. Kui see viisnud kaelad. Siis see kuit tsikka nagu... Tegelikult tsikva, ta on viisnud ka vangistuse. Ja siis läbi...
Naine ise näeb, et tuleb kutsu, kui õrna aimu uusuma tilli kisad pärast. Tõmmatakse pärast, et tilli pidi pöödi. Iges aastat oli orjad pärast ühiskond. Hello! Ja kui Heimi näo. Vana head telefoni, miks kilmust oli saata? Nii väikse telefoni arvab leida kuskil kõrre saadavale raadu. Kõrre ei osata teha raadu. Aga mingi tuli ilalõuvad ja lüksed vaadad saaksid kokku selle teise tsikiga. Siis nad tõmbaks kohane aratuse teiseks ma arvan. Aga miks õpa ikka see on nagu... See võib olla nüüd tsikke, siis isegi tegelikult magase õpsiga rahulikult tõmba, kui ma olen see kutsiga õpe sõrvele. Vähemalt pakub pigid kaitset koolid vaata, pigid kui kutte. Päris ulfe. Miks ta niimoodi kõmmutama neid läks, mis teema endel oli? Ma tean, et ära praegu. See võib täitsa olla seda mingi algi asjaga seotud, vaata, kui sa võtled Neveri lüpatud, et ta rohkavad niimoodi või likideerida päris purjus ja niimoodi, et ta mingi likideerib teed lampi ümbert ning ära kohe on kasvi asju. Et olla teie õppest. No meil kõik seda näab, see on kõik. Päris kõva veene, et oleks see tavaline vend, see mereväärase käest saan sinna otsa, et oleks haiglas olnud arvalt pealuu muru. Vaata, täna pole ka nii, kui nüüdke vend kuskil ringi teeb, keegi julge vahele minna, ega vaata, limonali kuidugi visata, vaata. Ilmselt peaks teiega aitama takistama. Tänaval näidati venkud niimoodi võtsid naisel tänaval niimoodi, see on see rebodis, panid mööda ambaid, võtsid naise ja vedas niimoodi, keegi ei tulnud vahele. Ja panti telekasse, keegi irvisesid ka ja need kutti otsiti külast pärast. Päris ulme. Metallikid varastamas, mingid tavalisi need juhtmed vaata, neidele koolitab põrandale. Kui ükski metalli varas jääb varastatud, kui need juhtmed ei saa mitte tolkugi. Kes ei viitsiks ühedi, alarm jookseb politsega tulema, hakkad seal mingi juhtmed koolima tuha. Seda küll. Ja mingi olid ära otsast võidjatud, siis nagu oleks jääb mingid läbi tukkamine tavalis. Aga teine kord muuti sisse, siis kahjuks oli tegimist.
päris päris nagu siin nagu kõvalik ära ja alguses vaata kui huvitav alguses näiteks hoopis väiksem raav onju tegelikult on selle arvelt teine see ega see süstimine mulle väga ei meeldi ütleme nii et kerge tiberiga tegevus jah aga mis sa siis pisutad välja mingi tükk lendas talle sisse sinna arvatavasti vä näebime linna aidab kõik endi üles või pole ma maha mina vaata seda vaata kui naine teeb talle viisakusi meelde tuletama vaata see tüüp on nagu nii ära tõusnud ei saa aru naise nimi on ju teine on isa just surnuks vastu see käib naeratavalt ümber seal päris ära võtta võtta need teevad mu paksed ma seda räägin enne suvaliselt oli vaja ümbert mingid pätsakad ära tappada et üks ja selline see üldse mingi elu ei olnud mingi küsimus oli hoopis muud jõud üle eks tuleb siis vaadata midagi seal maas osad maad teenivad ühte teemal osad teist teemal tuleb vaadata need ühed iga seal eri austust tasandatega ka veel kes aru saab mida nad teenivad ja osad riigid on ju palganud maafiaid endale ka tegemiseks nagu niimoodi nagu lähevad sõtta nagu maafia palgatakse et seal kui sõda lihtsalt tulevad ennast tavaliselt tuld neile annate meie koos nagu annetakse maafiale pappi selle ütle maafia nagu okei nagu mis ütleb pappi tuleb ju mul on ka meeldinud nagu relvad on ja saad tööle ja ka siis on nii vaenlane kes tuleb üldse ülikooli järsku tänavalt mingisugused vennad tulevad mingid professionaalsed killerid siis labi vedad vaata siin on arvestatud üldse nii need nüüd jäävad hoopis lasevad sisse siis tõmbavad teda hoopis muud moodi maha ja pärast tagantjärgi tõmbavad nii et sa oma arust sa oo ma võtsin linna üle onju sa hakkad maafiaga kas sulle pihta alles vaata naljata pole muli järgi kus lendas aa see on õde õige erinevad ööd vaata kui oli õe armastus nii suur vaata ja nii üldse vene juures ja tuli ikka niukse kideri juures tavaliselt ei jõudnud hüpata eriti palju
naeratad liiga palju seal. See võib ka päris hulle vaata. Seda ma võib juba. Ja siis tegelikult on natuke nagu sõitva respekti, et venna peab hulluks kätte ära minna küll, sest nad on tegelikult noh. Ta veel meeldis eriti, kui ta saab veel tegelikult niimoodi alistada teisele selle õe vaata, nagu vaja veel läheb vaata. Dilemma, et sa nagu nii sured vaata. Täris ulme valitek, et noh, et kas ta nüüd alistab oma hinge või mitte vaata. Et siis nagu nii, et seda võiks juba siis hakkab hullustu võtma, ei näe, et see on väga ulme, ulme psühholoogiline raske. Ainult lootus on, et ta just siis sellel hetkel hakkab ajama, kui ta kohale jõuab vaata. Siis ta võiks siis nagu... Siis ta ei tähele, et on eemal, noh, selles mõttes. Ja nükkene kontroll käib. Väga usta põlge. Tira läge kuradi noid. Juba väga raskelt juba sellele vastu öelda. Kui see väga ustav töökohta vaata muidugi mõtlema. Aga see kui siis töökohta. On üks ja võime olema üks naine õpetas mind sellega ja Hiina naine piisas üks kord külje, et seda jõe puudutas õrnalt ja sellega suutis hetki, et lihtsalt nii samal oma kehaga tõve keha lükata nemoodi nagu mehel mõnu lainesse nagu ja tegelikult on olema niisugune asja vastata naisele, kes see asja nagu täitsa tuksis see kuit, kes selle naisega koos saab olla nagu see naine seda, et nad on tavalist kehtetud ka arvatunud, et mingi jogu vend on aga kes see õige vend on, siis ta saab selles teemas olla pidevalt täiesti ulme ja aasia naise võtted olemas ja eks see armastus ongi nüüd ka osalt vaada see energia kaardi võtt seedeb täna kõpsti läks mööda järgmine tule ilma kaardita vaata see ta saab kohe läbi vaata kuhjalda päris hea, see on ikka nii intelligentselt tehtud nükkene tuli vaane asja nükkest juhust annab ikka luu ära Ne
aga jah, ära seda manti viina küll segamine ei võta, sellepärast see muidu muutub halvaks harjumiseks. Vahest võib, et kaineks saada, nii. Aga nüüd sama segamine ära seda ühele teistele, sest teistele teised muidu kaotavad selle pointi ära vaata. Kuigi kahest osad räägivad, et on parem on kasvõi nii kui lihtsalt viina võtta. Nagu. Ma seda pealt vaatama, kui mõistlik vend on, siis teine asi võib-olla. Aga et jah, siis ma tahan ise niisugust korda Eestis tuua, vaata, et neile selgita ka, et nad, kes peale teevad, nad peavad ka ilma viinat olla. Nad teevad vähemalt, et nad seadus olla kuulet, vaata. Ta jalaga raiskab tööle. Kui valda pild raiskab. Välis tead, kohtele kuulile. Aa, tead tööle ikka. Aa, need palavad kuradi. Nüüd läheb siin tagasi ja paev. Nüüd on enam jalt just ei paev. Ma tein arvusid laenama. Windows 98. Ja vaata kui eliitkohtel teemad vaata, see oli noh, et olema ikka päris nüksidega, nüksed monitor ei olnud tavalisel inimeste kontorites, ei on kodus olema nüüd kohe. Mis? Ahoi, mida laua oli? Ah, ma võitsin, et... Aa, jätis see mulle lahti. Ta oleks pidanud jah natukene ootama selle asjaga. Kes kurad sinu on? Vaatasite või ülipüüsiku, sest ei olnud abiga. Ei oli. Sähkki on pole siia vaale ära vaale. Jah, täpselt hea küsimus. Riik on või või. Pole plaatrika neile kusid.
aga sa ütlesid ära mööda lase, et on piss vaata, aga ära kurva. Ma vaatasin, oh, sa näitad ilusaid vaateid, sest ilusad teadused kodus vaatad, kuid võtta, ütles vaata kartis selle kodu ilu pärast. See on nii üks detaili pilvi vaatada, see on ikka kunsti teos, noh. Väga ja hoopis, mõtlen, et huvitavad teemad, nagu vaatamisõgused, noh, ilusad. Ta on siis nii suure relva vaata, ma siis nii suure kaliibri, aga see puruks su seinad vaata. Ära muretse, ära mööda lase. Aga siin kui on vaja elu hoida ja praegu peret, siin ei ole vaja mööbilust muretseda. Aga eks nad ikka hoiavad küll võibolla, mine vaatame, kuidas siis juba lahendavad selle. Aga no, nemad mööbid ei hoidu. Ega vist. Tundus, et see on nagu vest, on kuuli vest, on teljad, aga on kohtekoolis. Mm, jääme jah. Päris huvitav. See on liiga palju tartatud. Matrix päris Matrix no. Jumala kena peab vaatama täitsa huvitav ju mida sa tünge paugud see ma oskad mida ruul teeb Matrix tantsler tõrra Sitte vaan huumori, se missä Minä en kuule Purkko välillä. Meillä on nagu nukset seljas, se on niin ilus kodu, se on vaan kannan. Vaata, mille taga ta sidab selle riide tagasi, siis peitud vaata kuulimaks. Jaa, jaa. Igal pool on kaletud aimed minu arvus. Mul tundub kaaraks. See on mingi... Kes see on? Mingi õied rääks. No on ju... Oli, jah. Nark oma nüüd kohas. Jõu, see on see pärast, et ei olnudki vaata. Enda elu oli nüüd normaal. See ei ole mainitud sõnad. Ja see pärast, et nii kui see kodu oligi mõistlik, et inimesed nad teevad rahulikult peale vaata. Aga must jõud ei lubanud vaada, must jõud ei teeme tame ikka ka ette pülde ära rikkuda nende hea juuri. No vähemalt ei... Kuna sel kuuli kindel auto on? Jah, see ei siin viisakas, et see ei seda trenti võtta, see ei kuuli auku mitte ole. Mul krõim ei ole. Väga puhas, täna on väga puhas. Ja see on ka mõistlik vaadata, tegelikult nemad ringi vaadata, seda tavapiimine selle ei panta vaad umbes, et oh, nüüd ma eeldan, et rohkem ei ole kuskil laskeid vaad, rahulikult sõidan vaadata, teiga vaadata ringile. Ja nüüd läheb nüüd üks lahti. Lahed kokku tagasi ja hakkavad. Ei, no kui... No ei, kas armastus või... Aa, no tal on üle tegelikult elukohus, kui seda hakkaks teistpidi tegema, kui kohale juba vastu. See on kuulis. Samas on auto, mis on see interneti koomik oli, siis ta tegi vanaema autoga mingi selline, et mul on old pimp auto ja samas auto, mis taga taustal oli vaata. Ma pärast näitin, mis ta pärast.
roheline, nii mõnus roheline, nagu huvitav pilt, kes siin tehtud. No mis rääkima on siit? Mul läks meelest täna või noh. Siis pole oluline. Siis pole veel oluline, ma olin otsa. Ma saatsin midagi aga rääkima, et ma ei saa olema. Üks on korrupeerunud ja pedevas seal. Osuruks. Aina kus puhas Serkoma sõbrale seal. See tundub pole. Kõnnib juba kolmandat päevast. Nelisus. See on ikkas poiss juba, et seal... Teine lipsu, kas on arvutal, ei ole võibolla uut särki võtta. Ainult teada, ma tean teemat vaata. Et andis teada, et sa saab aru, mis see on, vaata, et see oli sama naine, mingi selle üle arvus, et see teada koodi, mis see on. Tulku ise kaasa naisega, pakku kui tuleb back-upi, no ongi lihtne, nii kohe peale, mille on lihtne ootnud. Aga tuleb veel lisaks selle kohal, ümbrikose kohal kõrgi vaadata oma ikkust. Ja Jandi usta teeb praegu. Tõsi lugu viite ka maad kaela saate katta. Ega siin öelda tiibile, et läheks olnud ka jooksul. Siis pääsed ega see tööld ja pariisi. Sellele sule, sellele sule tõndis välja pidur. Mingi elemente näitavad erineva elementi, inimesed vaadi, hingad on erinevad. Tõra pärast me prilli tees. See saad ikka järgi, et see prilli tee vaad küll teile. Jälle kanal poli seal. Ole pennelle taga. Näe, kui vana metall on See tuleks kohe, mille ise pätid kohe, et seal teab kohe peale. Mis see kraani on? See loe peab kukku. Jälle kraanat on elu. Tal on selja tõndu, kui sa tundi otsida. Viskas mõõda granaadi seda või? Granaad kutsugid.
ei, ei ole raadadest. Saapad on see. Väga hull lükke värk. Kõndiselt. Kui sa tänud pudumisega film on jubal kuhal tükkene pool koo mööda lastiselt vaata. Kui on lükke kaadri sisse. Päris koobikud. Nälmid juba vaikselt vaata. Täitab, et ei ole liiga öeldi poster on midagi. Teab, et siis ikka nii hull, et tema ligi küll ei taha pindada. Europeo en un día que le den. See on väga ohti, kui niikõrgi venad üle läbi müüb, sida pooled müüvad ennast, siis on ikka need aidvadki ja aidvad seda kurjustele. Aga noh, nendega tuleb. Ma ei näe, nii nõrga südame, et ei pea vastu kurjuse ilmule, vaad elavad ka seda. Äri meeldid ongi lihtsalt meeldada, on nii business vaata, nad võtta selle mõrvamine tava tööd ära äri maailmast nagu. See on nii huvitava. Oma vaadab tõsi pust jagadi või, et seal on kõva aeg. See on ma praoliku tšonti reaal. Wrench! Päris ette, kui ma isan siia elu pääsnud, kui teed isan päris hull laks, nagu üks vene elu pääsnud ütle pärast. Ei ole kõige asi öelda, kui siin kirjas hea, et Anna Õhtav mõtleb, et... Osroks! Tüütigi päris omapärase lükkele. Aga õnneks poole pealt jagas nai ära. Tipul on ikka eri Venema pöötsiga kõige põistusega vaada, kui läheb iga ilma taputa läbi. Tegi sama trikki.
nägiti silmad ja see must väike oli paar, see näitab, et on see tugev must vaimu jõudnud. Osade võits ja hoovadele on ka vahest see nagu liikumeetel, nagu on selle nagu, liiga üle, üle tema andre. Vahepeal käin neile kanadid pakkumad, siis peab korda jõudnud. Oh, sa rois, nüke, lüke nagu. Ta meelega küll on aina igast ligemale seda laseks ennast. Aga aus teema vaata, okei, see oli juuri vende, et oleks mõistlik, et olnud, et naine ei saanud jägu, on ju, ja ka laskmisele jägu, see nüüd isakas pandud, siis see ei ole utoopiat pandud, vaata. Ja pea alati oleme nii, et kõige tugevam, vaata, siis on kuskile maani. See on ju teine, kui hoopis muuta vaimu jõududega, vaata, silmad kilasid pead. Lõigub inimesi, aga nüüdsed ei ole tavailiised ära. Mina on musta jõudu täis. Nende tuleb osata, et hea, kui sa silmad ära. Mille poolt ei ole muidu või ühe õhku, et vahest meile kannatada. Ma elasin koos, igas erinevad, et üle aastas oli ingis, ma olen maailma. Tuleb naist kuulata, nüüd saad surma, väga liitne loogika. Aga see on nii see suure kahuliga seega säigiks. Röömisid ka veel laipuvad, mis relvad on. Kui meid võid võtta tagasi, saad aga pärast terrorist, kui sa nüüd äri teha. Speed, seriaga. Ma lõikku uut rääkida, et tõesti see ruum on fantaist töötud, et see pidi kokku hoida. No lipsu kõnab ikka tuttu, ikka edasi. Elu turva küsimused juba ammu läbi keelud, ikka lips seal ees vapralt. Nukest maailma küll. Ja nemad olid oma suhte korda vähemalt, ma arvan, et asja oli asja väärt. Kui oleks kokku saanudki. Ma mis naisiga koos ei tea, mis teed, mis asja, no mis asja, sa ära räägida. Nii valged ambad tüüdi. Aga päris elus vaata, see tüüpi mängi väljate karakterit, no see ei saaks olla kui karakteri vaata, ta on liiga pehme näos vaata. Ot, mis filmid on siin? Ot, tuleme jätta su toimetama, Arja. Ot. Taab, ma võin selle teise teekotti siia peale panna, saad topelt kahe teega pärast teha, saad veel ühe teekotti. Jah, võin. See on ju varjakas. See on nii hea, siin peale on vaadased näpu, nemad üht. Mingit karte muidu, muidu ei olekski võimalik. Jaa, jaa. Jaa, jaa.